Kabayatan na iti sabali pa nga damag panakayaludod ti rice importing ban naging nga agtapos iti daytoy nga tawen nagyaman dagiti kabsat aman nalon iti syudad ti Lawag. Detalye ka dati kina Idol Dennis. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Nagyaman, digiti mandaron ti Ilocos Norte, particular iti Lawag City, iti Malacanang. Aga po iti panangaprobar iti Presidente, iti panakiyalpod, iti rice importation ban. Aging ganit agtapos iti reto yung natawen. Sigon ti grupo iti mandaron ti Lawag City, dakilabanag deto, nagsisekretar sa unay, nga mapektaran iti agdang presyo, iti local products iti mandaron. Kapot ang manariman ti harvest season, iti tuma, manaladaw nga nag-red iti pagay. Malagip nga itay nakakalabas nga bulan, kaya lima ka iti presyo ti irik, kapo iti pananggundaway, dagiti rice traders, kapot kinadta, dagiti rice imported products, iti bukod tayo nga lugar. Yung sipod na ipatungpan iti ban, iti rice importation, kitakel, iti nagbaliwan ti presyo ti irik, kinbagas, na nakabinipisyaran, dagiti manat, siya ti Ilocos Norte. Mangnanama, dagiti manalon iti Ilocos Norte, nasakbay iti panagudo iti panakaiyal iti panakaiban iti importasyon iti bagas, ket bumasiton iti agdama nga produkto mga bagas ken irik dagiti taga Ilocos Norte. Iti agdama ket maragsakan kinarik na dagiti mandaron ti Ilocos Norte iti panakabrot tinagpaling gastos dahil iti panagtalon gapu iti reto yan ipatungpal nga importasyon ano panakaiban ti importation rice iti abroad tayo nga pangilan nga Pilipinas. Good luck kada iti farmers nga iti agdamagit mananandan ikinapintas nga presyo ti irik kin bagas kada ito nga bulan holiday season. Idol Dennis Salitio, Tatak, RMN.